Benedikt Aron, velkomin í stuttu myndbandasíu þar sem við förum að baka tjöldu, dæmingar og undirbúning fyrir skverk og við tjöldum nemendur Háðskóla 8. Hvernig finnst þér að taka þátt í skrekk? Það mjög gaman og skemmtilegt og önnur orð fyrir gaman. Af hverju þetta taka þátt í skrekk? Við tókum þátt í fyrra og það var gaman og það var hvað ég frá áttir. Hvað ráð getur gefið þeim sem vilja taka þátt í skrekk? Don't do it. Nei, bara ef þið hafið hugmyndir að segja þær því Það miklu betra ef að þú ert að gera eitthvað sem þér finnst skemmtilegt og ekki þar en aðrir vildu gera eitthvað. Takk hérlega fyrir það.